tere, mu väiksemad sõbrad. Täna on jälle jutulugemise päev koos teiega ja mul on ääretult hea meel, et te mulle külla tulite. Tegin oma väikese tee, piparmündi tee. Ma usun, et te ka joote teed. Kui veel ei joo, siis kindlasti paluge emal-isal, vanaemal, vanaisal teha tassike teed. Pange senikaua pausi peale, tehke omale see teetassike, siis tulge tagasi ja vajutage play nuppu ja hakkame lugu kuulama. Valisin oma raamaturiiulist täna jälle ühed head vanad muinasjutud ja sel korral siis vene muinasjutud. Mulle endale millegipärast väga vene muinasjutud nagu meeldivad. Neis juhtub alati väga palju ja nad on väga naljakad ka. Mis ma siis täna teie jaoks valisin? Võib-olla on keegi juba kuulnud selline lugu nagu Havi käsul. Vanasti oli ka üks multifilm Havi käsul. Aga vaatame siis, kuidas see lugu siin raamatus on ja kuidas ta teile kõlab. Elas kord taat, kellel oli 3 poega, 2 tarka, 3 aga tobuke Jemeleia. Teised vennad tegid tööd, kuid Jemeleia lesis päev otsa ahju peal, ei tahtnud millestki teada. Kord sõitsid vennad laadale, vennanaised, aga Jemeleiat sundima. Mine Jemeleia, too vett. Tema aga neile ahju pealt vastu. Ei viitsi. Mine Jemeleia, muidu vennad tulevad laadalt koju, ei too sulle kosti. No hea küll. Jemeleia ronis ahju pealt maha, pani viisud jalga, tõmbas riided selga, võttis panged ja kirve ning läks jõele. Raius jäässe augu, täitis panged veega ja pani need kõrvale. Ise aga hakkas jääauku vahtima. Jääaugus nägi Jemeleia Havi. Passis peale ja kahmas osavasti Havi kätte. Tuleb alles maitsev kalasupp. Ühtäkki ütles Havi talle inimese häälega. Jemeleia, lase mind vette tagasi. Sul võib mind tarvis minna. Jemeleia aga naeris. Milleks mul sind tarvis läheb? Ei, viin su koju. Käsin vennanaistel kalasuppi keeta ja saame maitsva supi. Havi jällegi paluma. Jemeleia, lase mind vette tagasi. Teen sinu heaks kõik, mida iganes sa soovid. No olgu peale, aga näita enne, et sa mind ei peta, siis lasen su alles lahti. Havi küsis temalt. Jemeleia, ütle, mida sa praegu tahaksid. Tahan, et panged ise koju läheksid ja et vesi üle ääre ei loksuks. Havi ütles talle. Pea siis mu sõnu meeles. Kui sa kunagi peaksid midagi tahtma, ütle ainult. Havi käsul, minu tahtel. Jemeleia ütleski. Havi käsul, minu tahtel, minge panged ise koju. Nii kui ta seda oli ütelnud, hakkasid panged ise mäest üles minema. Jemeleia laskis Havi jääauku, ise aga läks pangedele järele. Panged sammusid läbi küla, rahvas imestas, Jemeleia aga kõndis taga ja muheles. Panged astusid tuppa, asusid ise pingile, Jemeleia aga ronis ahju peale tagasi. Läks aega, läks palju või vähe, vennanaised ütlesid jälle. Jemeleia, mis sa lesid, võiksid minna puid lõhkuma. Ei viitsi. Jätad puud lõhkumata, vennad tulevad laadalt koju, ei too sulle kosti. Jemeleia ei viitsinud ahju pealt maha ronida. Talle aga tuli meelde Havi ja ta ütles tasakesi. Havi käsul minu tahtel, mine kirves, lõhu puid, puud aga tulgu ise tuppa ja ronigu ahju. Kirves kargas pingi alt välja, läks õue, kukkus puid lõhkuma, puuhalud aga tulid ise tuppa ja ronisid ahju. Läks aega palju või vähe, vennanaised ütlesid jälle. Jemeleia, meil ei ole enam puid, sõida metsa puid raiuma. Tema aga neile ahju pealt vastu. Milleks siis teie olete? Kuidas milleks meie oleme? Kas siis meie asi on minna metsa puudele järele? Ma ei viitsi. Noh, ei sina kingitust saa, Jemeleia. Pole midagi parata.
Jemeleia ronis ahju pealt maha, pani jalad kinni, tõmbas riided selga. Pani jalad kinni tegelikult tähendab seda, et pani saapad jalga. Pani sokid jalga, pani saapad jalga, pani nagu jalad kinni. Tõmbas riided selga, võttis köie ja kirve, astus õue ja istus ree peale. Naised, tehke värav lahti. Vennanaised kossid vastu. Mis sa ometi rumal? Rekke istusid, hobust ju ei olegi ette pannud. Ei ole mul hobust vaja. Vennanaised avasid värava ja Jemelejaga ütles tasakesi. Havi käsul minu tahtel sõida Regi metsa. Regi sõitiski ise väravast välja ja nii kiiresti, et ka hobusega ei oleks talle järele jõudnud. Tee metsa viis aga läbi linna ja siin ajas Jemeleja liiga palju inimesi alla ja sõitis nad vigaseks. Rahvas karjus, peatage, võtke ta kinni. Tema aga muudkui kiirustas rege tagant. Jõudes metsa, ütles, havi käsul minu tahtel kirves raiu kuivemaid puid. Teie aga puukesed, heitke ise ree peale, siduge end ise kinni. Kirves hakkas raiuma, lõhkuma kuivi puid, puud aga heitsid ise ree peale, sidusid ennast ka ise köiega kinni. Siis käskis Jemeleja kirvel raiuda endale kaika. Niisuguse, et ta vaevalt jõudis seda kaigast tõsta. Istus ise koorma otsa ja ütles, havi käsul minu tahtel sõida Regi koju. Regi kihutas kodu poole. Jälle viis Jemeleja tee läbi linna, kus ta enne palju inimesi oli alla ajanud ja vigaseks sõitnud. Seal aga osati teda juba oodata. Haarati Jemeleja kinni, tiriti koorma otsast maha, sõimati ja anti ka peksa. Nii, mis siis edasi sai? Jemeleja nägi, et lugu on ikkagi väga täbar. Ja ta ütles tasakesi. Havi käsul minu tahtel, kaigas, anna neile valu. Kaigas kargas välja ja pistis nüpeldama. Inimesed jooksid minema, Jemeleja aga sõitis koju ja ronis ahju peale tagasi. Läks aega, läks palju või vähe, tsaar sai Jemeleja vempudest kuulda ja saatis oma ohvitseri teda üles otsima ning lossi tooma. Tsaari ohvitser sõitis sinna külasse, astus sinna taresse, kus Jemeleja elas ja küsis. Kas sina oled see loll Jemeleja? Tema aga ahju pealt vastu. Mis sul vaja on? Pane ruttu riidesse, viin su tsaari juurde. Aga ma ei viitsi. Ohvitser vihastas ja andis talle vastu kõrvu. Jemeleja aga ütles tasakesi. Havi käsul minu tahtel kaigas, anna talle naha peale. Kaigas kargas välja ja pistis ohvitseri nüpeldama. Suuri vaevu sai see aga jalga lasta. Tsaar imestas, et tema ohvitser polnud saanud Jemelejast jagu ja saatis siis oma kõige kõrgema aukandja. Too loll Jemeleja minu juurde lossi või muidu võtan sul pea maha. Kõige kõrgem aukandja ostis kokku rosinaid, kuivatatud ploome, präänikuid, sõitis sinna külasse, astus sinna taresse, kus Jemeleja elas ja hakkas vennanaistelt pärima, mida Jemeleja armastab. Meie Jemeleja armastab lahket palumist ja kui talle punane kuub lubatakse, siis teeb ta kõik, mis iganes sa palud. Kõige kõrgem aukandja andis Jemelejale rosinaid, kuivatatud ploome ja präänikuid ning ütles. Jemeleja, Jemeleja, mis sa lesid ahju peal? Sõidame tsaari juurde. Mul siingi soe. Jemeleja, Jemeleja, tsaari juures antakse sulle hästi süüa ja juua. Ole hea, sõidame. Ma ei viitsi. Jemeleja, Jemeleja, tsaar kingib sulle punase kuue mütsi ja saapad. Jemeleja jäi mõtlema. Heakene küll, mine sina ees, küll mina tulen sulle järele. Aukandja sõitis minema, Jemelejaga lamas veel tükk aega ja alles siis ütles. Havi käsul minu tahtel ahi, sõida tsaari juurde. Siis tarenurgad pragisesid, katus liikus paigast, sein hüppas
hüppas eest ära ja ahi hakkas ise mööda tänavat sõitma, mööda teed otse tsaari poole. Tsaar vaatas aknast välja ja oli üllatunud. Mis ime see küll on? Kõige kõrgem aukandja vastas talle. See on ju Jemeleia, kes sõidab ahju otsas sinu juurde. Tsaar läks välja trepile. Jemeleia, sinu peale on palju kaebusi, oled palju inimesi alla ajanud. Aga mis nad siis ronivad ree alla? Sel ajal vaatas aknast tema poole tsaari tütar Marja. Jemeleia nägi teda aknal ja ütles tasakesi. Havi käsul, minu tahtel, tsaari tütar hakaku mind armastama. Ja ütles veel, ahi, mine koju. Ahi keeras ümber ja läks koju, astus tuppa ning asus endisele kohale. Jemeleia lesis jällegi. Tsaari losis aga nuteti ja valati pisaraid. Tsaari tütar Marja igatses Jemeleia järele, ei suutnud ilma temata elada, palus isa, et see annaks ta Jemeleiale naiseks. Nüüd hakkas tsaar muretsema ja kurvastama ning ütles jälle kõige kõrgemale aukandjale. Mine too Jemeleia minu juurde kas elusalt või surnult, muidu võtan sinul pea maha. Kõige kõrgem aukandja ostis kokku magusaid veine ja igasuguseid suupisteid, sõitis sinna külasse, astus sinna taresse ja hakkas Jemeleiat kostitama. Jemeleia jõi ja sõi kõhu täis, jäi purju ning uinus. Aukandja aga pani ta vankrisse, viis tsaari juurde. Tsaar käskis kohe suure raudvitstega paadi kohale veeretada. Jemeleia ja tsaari tütar Marja pandi sinna sisse, vaat tõrbati üle ja visati merre. Läks aega palju või vähe. Jemeleia ärkas, nägi, pime ja kitsas. Kus ma siis nüüd olen? Talle aga vastati. Paha ja kole on Jemeleiake, meid pandi vaati, vaat tõrbati üle ja visati sinisesse merre. Aga kes sina oled? Mina olen tsaari tütar Marja. Jemeleia ütles. Havi käsul minu tahtel uljad tuuled veeretage vaat kuivale rannale, kollasele liivale. Uljad tuuled hakkasid puhuma, merel tõusid lained, heitsid vaadi kuivale rannale, kollasele liivale. Jemeleia ja tsaari tütar Marja tulid vaadist välja. Jemeleiake, kus me elama hakkame? Ehita mingisugune onnike. Ma ei viitsi. Nüüd hakkas tsaari tütar veel rohkem teda paluma. No ja siis ütles Jemeleia. Havi käsul minu tahtel kerkigu kivist loss kuldse katusega. Nii kui ta seda ütelnud oli, nii tekkiski kivist loss kuldse katusega. Ümber haljendas aed, lilled õitsesid ja linnud laulsid. Tsaari tütar Marja ja Jemeleia läksid lossi ja istusid akna alla. Jemeleiake, kas sa ei saaks ilusaks poisiks muutuda? Nüüd ei mõelnud Jemeleia enam kaua. Havi käsul minu tahtel saagu minust tubli poiss, imekaunis noor mees. Ja muutuski Jemeleia nii ilusaks, et ei jõua jutus jutustada ega kirjas kirjeldada. Tsaar aga sõitis tol ajal jahile ja nägi, et seal, kus enne midagi ei olnud, seisis nüüd uhke loss. Kes see niisugune tobu küll on olnud ja ilma minu loata minu maa peale lossi ehitanud? Saatis tsaar sinna pärima. Kes te niisugused olete? Saadikud jooksid, jäid akna alla seisma ja küsisid niiviisi. Jemeleia vastas neile. Paluge tsaar minu juurde külla, ma ise ütlen talle. Tsaar tuligi tema juurde külla. Jemeleia võttis ta vastu, viis lossi, pani laua taha istuma. Hakkasid pidutsema. Tsaar sõi, jõi, ei jõudnud ära imestada. Kes sa siis oled selline tubli noormees? Kas sa, tsaar, mäletad tobukest Jemeleiat, kuidas see ahju otsas sinu juurde sõitis, aga sina käskisid ta koos oma tütrega vaati panna ja vaadi üle tõrvata ning merre visata?
mina olengi seesama Jemelija. Kui tahan, põletan kogu su riigi maha ja hävitan ära. Tsaar ehmatas kangesti, hakkas andeks paluma. Võta mu tütar endale naiseks, Jemelijake, võta mu riik, ära ainult mind hukka saada. Selle peale tehti ilmatu tore pidu. Jemelija võttas tsaari tütre Marja naiseks ja hakkaski riiki valitsema. Otsas jutt, mis oli ees ja kes kuulas, on tubli mees. Vot selline lugu siis tobukesest Jemelijast. No mis siis nüüd arvata? Mina arvan, et tobukesi tegelikult ei ole. Kui teie olete uudishimulikud ja tahate selles elus nii mõndagi õppida, siis seda tuleb teha ja sealt see tarkus tuleb ja pole meist keegi tobukene. Ja Jemelijal oli nii palju tarkust, et öelda havi käsul minu tahtel teemus tark ja tubli mees. Nii et see juba näitab, et ei olnud ta midagi tobuke, ta oli natukene laisk, aga ta sai oma laiskusest üle. Ja nüüd, kallid, igaüks läheb oma tuppa, vaatab üle, kas tuba on korras, kas mänguasjad on ära pandud, kas raamatud on korralikult riiulil, kas kõik mustad nõud on kööki ära viidud. Olge tublid, tehke tuba korda, näeme nädala pärast uues loos. Tšau!